Chers fidèles auditrices et auditeurs de Radio Maria, loué soit Jésus-Christ à jamais. Je suis très heureux de vous rejoindre pour ce temps de réflexion et d'approfondissement de notre vie de foi à travers le programme de Radio Maria consacré à la catéchèse nationale. Vous écoutez la voix du Père Emmanuel Gouillot du diocèse d'Aného. Vous avez la partie technique, notre frère et fidèle serviteur Justin. Avant tout, implorons le Seigneur Jésus-Christ d'envoyer l'Esprit Saint nous éclairer. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. À la troisième heure du jour, Seigneur Tout-Puissant, tu envoyas le Saint-Esprit sur tes apôtres. Fais qu'ils ne s'éloignent pas de nous, mais qu'ils renouvellent et illuminent nos cœurs. Pose sur nous ton regard, pénètre-nous de ta splendeur, que ton esprit nous fasse goûter ce qui est droit, qu'il redresse ce qui dévie et qu'il réunisse ton peuple dispersé par le péché. Car tu es venu, Seigneur Jésus, pour nous sauver en ton amour. Toi qui enduras la mort au milieu du jour et qui par ta résurrection a tout rempli de gloire, avec le Père et l'Esprit Saint, nous te louons. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nɔvi Radio Maria todzinɔtɔ lɔlɔ̃tɔwo no kafu Yesu Kristo kaka sɔyi mavɔ. Eye gbanyi dzidzɔ gã aɖe nam be mate gogo mi egbea ne míasɔ yi míabe ŋugbledede ku ɖo míabe xɔseme be agbe ŋuti. Radio Maria Togotɔ ye ɖo ɖoɖo kia be míanɔ wɔ nusɔsrɔ̃ le Togo dukɔ bliboa me. Mi ɖe se Fada Emmanuel Gouillot so Anexɔ be episcopo hanɔƒea me be nyikɔ ye le mɔa dzia mía nɔvi Justin eye le wɔ be mi le se nyikɔ nye nyuie ɖe. Mi kpɔtɔ le míabe ŋugbledede ku ɖo Kristotɔwo be yɔyɔ kudo woabe dɔdoasi le dukɔ me. Nous poursuivons notre parcours avec l'exhortation apostolique Christi Fideles Laici du pape Jean-Paul II, Saint Jean-Paul II. Lors de notre séance précédente, toujours sur le premier chapitre qui traite du corps mystique du Christ en référence à la parabole de la vigne et de ses sarments, je suis la vigne, vous les sarments, tiré de l'évangile de Jean au chapitre 15, verset 5, nous avons abordé la question, à savoir, qui sont les fidèles laïcs? La réflexion à cette question nous a progressivement conduit à prendre en considération un certain nombre de faits ou de réalités liées à la condition de chrétien. Comme il s'agit de rappel, ici nous allons les énumérer rapidement. Nous avons parlé du baptême et la nouveauté chrétienne. Nous avons parlé des conditions des enfants de Dieu dans le Fils unique. Nous avons parlé de comment nous formons un seul corps dans le Christ Et de comment nous sommes des temples vivants de l'Esprit Saint. Avec toutes ces explications, mais plus explicitement avec toutes ces références à la théologie autour du baptême, notamment à l'école de Saint Paul qui nous explique le dessein bienveillant de Dieu en son Fils et dans l'Esprit Saint, on découvre que le premier chapitre, ce que le premier chapitre de l'exhortation Christi Fideles Laici désire mettre sous la thématique de la dignité des fidèles laïcs dans l'Église mystère. Nous avions souligné que le baptême nous fait naître à la vie d'enfant de Dieu. Nous avons souligné également que le baptême nous unit à Jésus-Christ et à son corps qui est l'Église. Nous avons insisté sur le fait que le baptême nous confère l'onction dans l'Esprit Saint en faisant de nous des temples spirituels. Aujourd'hui, nous allons poursuivre avec les différentes formes de participation auxquelles le baptême nous donne droit. Mais avant, je vais rendre tout cela. Le míabe mɔzɔzɔa dzi le ŋugbledede ke mi wɔ va yi mea, mi kpɔtɔ le etanya tutu gbɔtɔ dzi ke me ye mi le kpɔ le be kristotɔwo wonyi ati be alɔze vɛnti be alɔze le vɛnti ke nyi Yesu Kristo ŋutɔ ŋuti eye mi le wɔ Kristo be ŋutinu amlimatɔ ɖe eye ŋuti ye mi ƒo nu kposo va yi. Le ŋugbledede me mi le kpɔ ɖa be ame kawo ne mi le gblɔ be kristotɔwo le dukɔ mea, ame kawo ye mi le yɔ, ame kawo ye nya kia kan o. Le enumekukua mea, ku ɖo enyabiɔse kea ŋutia, mi kpɔe blewu blewu be ele be míaɖo ŋku enu ɖewo dzi na mía ɖokuiwo eye wɔ be mi ƒo nu kposo Mawu si le kudo gbigbɔdzi le Kristo me. Ne mi ŋlɔ be míabe Mawu si le lea, agbalẽ kia ke tɔ kɔkɔe Papa Yohanes Paulo evelia sɔna mia ma ɖo gɔmesese ɖi kpekpe na mi o. Ele be ame sia ame ne trɔ yi ye be Mawu si le gbɔ kudo leke ye etrɔ zu enuwɔwɔ yeye le Mawu mea, funu ye edzɔ so. Enu vegɔe nyi be ne mi xɔ Mawu si le vɔ eye wogblɔ be wogbugbɔ dzi mi le Kristo mea, mu nyi nyati kpo be nyi o. Ewɔ be mi trɔ zu eviwo na Mawu le evi akogoa me. Le evi akogo ke nyi Yesu Kristo mea, míawo tsã mi trɔ zu Mawu be viwo. Mi mu le ame gbɔ o, vɔa mi nyi Mawu be viwo ŋutɔŋutɔ. Ame kewo kpata xɔ Mawu si le lea, enya kea ɖo ɖa nyi aglotunu na wo. E enya etɔ̃gɔ ke dzi mi te gbe ɖo enyi be mi trɔ zu ŋutinu ɖeka le Kristo me. Ne mi gba subɔ tsã, mi trɔ zu ameti ɖeka na Kristo. Kristo si gbe ame nene eta abɔ afɔwo nenea, ame ɖe sia ɖe nyi ŋutinu le Kristo ŋuti. Ekea wɔ be le míabe gbe sia gbe be agbenɔnɔ mea, eɖo la zena be mi nyi gbɔgbɔ kɔkɔe be templowo, templo agbegbewo. Enu kewo mi gblɔ va yi nyisɔa, woawoe wa. Le enugɔme ɖeɖe wa mea, eze be ŋugbledede ku ɖo míabe Mawu si lele eye le veve si be leke ŋgblẽ da ɖe ya, míatrɔ yi míabe Mawu si lele gbɔ ɖoa mi dzona le Mawu si lele gbɔ kaba. Pasco gbana sekplaviwo le wɔ dzadzra ɖo, woabe susua kpe nyi be kɔsiɖa ve me yewo tsɛ la xɔ Mawu si lele yewo la míatrɔ va yi zã ɖe ya. Vɔa. Mi dzona le egbɔ kaba. Mi ŋɖo la dzo le egbɔ kura o. Mi ŋɖo la dzo gbeɖe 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 le egbɔ. Ne mi di be míado dzesi yɔyɔ ke nyi míatɔ kudo edɔ ke nyi míatɔ si be Kristotɔ le dukɔ me nenea, ele be míabe Mawu si lelea ne nɔnɔ ŋkɔ na mi gbe sia gbe. Eye apɔstolo Paulo kpe ɖo mía ŋuti be ŋugbledede kea ku ɖo míabe Mawu si lelea ba wɔ dɔ na mí, eye Paulo kpe ɖo mía ŋuti be míase egɔme be enyi Mawu ŋutɔ be lɔlɔ̃nu le via Yesu Kristo me kudo gbɔgbɔ kɔkɔea me. Ekeɛ ye wɔ be sigbe aleke tanya tutugbɔntɔa le kpe mi nenea, asixɔxɔ kudo asixɔxɔ le Kristotɔ ɖe sia ɖe si le Mawu ha ke nyi Kristo be ŋutilã amlimatɔa me. Mi te gbe ɖo edzi be Mawu si lele wɔ be mi trɔ zu Mawu be viwo ŋgblẽ zã ɖe ya. Eye Mawu si lele wa wɔ mi ɖeka kudo Kristo, ŋte gbe ɖo tsã ŋuti mi wɔ ŋutinu ɖeka kudo Kristo, eye le ami Krisma be ami kɔkɔe ke mi sia mea, mi trɔ zu gbɔgbɔ kɔkɔe be templewo. Mi la yi edzi fifi aƒo nu kposo aleke ye edɔ do asi tɔxɛ ɖe le mía si le Kristo me, eye mi la wɔ ke mi xɔ Mawu si lelea le nɔnɔme ke dzi mu ɖo ŋku zã ɖe ya mea, mi la yi edzi. Participant à la fonction sacerdotale, prophétique et royale de Jésus-Christ. S'adressant aux baptisés comme à des enfants qui viennent de naître, l'apôtre Pierre écrit ceci, qui est tiré de la première épître de Saint Pierre, au chapitre 2, verset 4 et 5 et verset 9. Écoutons ce que dit l'apôtre Pierre. Approchez-vous de lui. Il est la pierre vivante que les hommes ont éliminée, mais que Dieu a choisie parce qu'il en connaît la valeur. Vous aussi, soyez les pierres vivantes qui servent à construire le temple spirituel, et vous serez le sacerdoce saint, présentant des offrandes spirituelles que Dieu pourra accepter à cause du Christ Jésus. Oui, c'est vous qui êtes la race choisie, le sacerdoce royal, la nation sainte, le peuple qui appartient à Dieu. Vous êtes donc chargés d'annoncer les merveilles de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. 1 Pierre chapitre 2, versets 4, 5 et 9. C'est un passage admirable que tout chrétien, tout fidèle du Christ doit connaître. J'ai envie d'ajouter par cœur. Il faut noter le paradoxe que l'apôtre essaie de nous montrer. Une pierre, elle est vivante, elle n'est pas morte. Une pierre que les hommes ont éliminée, c'est-à-dire rejetée. Ailleurs, on parle de bâtisseurs, des bâtisseurs qui pourtant devraient connaître la valeur de la pierre. C'est-à-dire ceux qui devraient prendre en considération, connaître la valeur de cette pierre. Ils l'ont éliminée. Mais cette pierre, que Dieu, lui, a choisi. Mais que va-t-il en faire? Avant même d'explorer la pensée de Dieu, qui n'est pas nos pensées, il est dit que Dieu en connaît la valeur. Et saint Paul dira que ce qu'il y a de fou dans le monde, c'est ce que Dieu a choisi pour confondre les sages. C'est là-dessus que retentit l'appel. Vous aussi, soyez les pierres vivantes qui servent à construire le temple spirituel, et vous serez le sacerdoce saint, présentant des offrandes spirituelles que Dieu pourra accepter à cause du Christ Jésus. La question est de savoir à qui s'adresse ce vous aussi. Vous aussi soyez des pierres vivantes. À qui s'adresse l'apôtre? C'est tous ceux que le maître de domaine est sorti appeler à des heures différentes de la journée pour aller travailler à sa vigne. Vous aussi allez à ma vigne. Il s'agit des hommes et des femmes de bonne volonté et à tous ceux-là qui auront répondu favorablement, ou tous ceux qui ont favorablement répondu, l'apôtre Saint-Pierre délivre cette attestation ainsi libellée. Oui, c'est vous, c'est-à-dire vous tous qui avez accueilli favorablement cette invitation. C'est vous qui êtes la race choisie, le sacerdoce royal, la nation sainte, le peuple qui appartient à Dieu. Vous êtes donc chargés d'annoncer les merveilles de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Passage formidable encore une fois. Le document précise en disant que c'est là un nouvel aspect de la grâce et de la dignité du baptême. Un nouvel aspect de la grâce du baptême et de la dignité du baptême. Ça veut dire que il y a une grâce inévitable, indiscutable dans le baptême. Mais nous parlons moins de la dignité du baptême. Il y a aussi une dignité qui nous est conférée à travers notre baptême. Les fidèles laïcs participent pour leur part à la triple fonction de Jésus-Christ. Fonction sacerdotale, fonction prophétique, fonction royale. C'est un aspect qui, certes, n'a jamais été négligé par la tradition vivante de l'Église. On le connaît depuis toujours. Comme on le voit par exemple dans l'explication du psaume 26, les commentaires de saint Augustin que je vais vous citer. David reçut l'onction royale, dit saint Augustin. David reçut l'onction royale. En ce temps-là, il n'y avait à la recevoir que le roi et le prêtre. Ces deux personnes préfiguraient le futur roi prêtre unique, le Christ, qui signifie onction, on fait allusion à Jésus-Christ. Et notre chef n'a pas été seul à recevoir l'onction, mais nous aussi, qui sommes son corps, nous l'avons reçu avec lui. Voilà pourquoi l'onction est donnée à tous les chrétiens, alors que dans l'Ancien Testament, elle n'était le fait que de deux personnes seulement. Que nous soyons le corps du Christ, cela ressort clairement du fait que nous avons tous reçu l'onction et qu'en lui, nous sommes un. Nous sommes Christ. Parce que d'une certaine manière, la tête et le corps forment le Christ dans son intégrité. Nous allons rendre d'abord cette partie. Gome kpɔ alo gome kpɔtɔ kewo ye mi trɔ zu ame kewo kpɔ gome le Kristo be dɔ etɔ̃ ke be xɔ va xexea me sigbe nunɔla nene, sigbe nyagblɔɖila nene, sigbe efiɔ nenea. Kristotɔ ɖe sia ɖe ke xɔ Mawu si le lea kpɔ gome le eme eye ŋuti ye mi le ƒo nu kpo so fifi. Apostolo Petro le yebe agbalẽ tutugbɔtɔa mea, egblɔ nya kea na Mawu si lele xɔtɔwo, ame kewoe xɔ Mawu si lelewoa, eye maxlẽ fifia. Petro be agbalẽ eta eve, Petro be agbalẽ tutugbɔtɔa eta eve xlẽme ene atɔ̃ kudo asi ɖeka wa. Ele gblɔ be ɖe ko ye ŋutia mi dɔn va tɔhonɔ gbɔ, mi dɔn va tɔhonɔ gbɔ. Eye nyi ekpe agbeagbe ke amewo gbe, voa enyi ekpe ke wotsã eye eɖo asixɔxɔ gã ɖe le Mawu gbɔ. Miatsã, miawo tsã sigbe ekpe agbeagbe nenea, misɔ mia ɖokoe tu gbɔgbɔmexɔ. Exɔ kea me ye nyi, exɔ kea me ye mi la nyi Mawu nɔwo be eha kɔkɔea le eye mi la to Yesu Kristo dzi la wɔ gbɔgbɔmevɔsa ke la dze ŋume na Mawua. Voa miawo ya dzidzime ke Mawu tsã ye mi nyi, efiɔ be Mawu nɔwo, dukɔ kɔkɔe. Mi nyi ameha ke Mawu tsã ne miaɖe gbeƒã enu dzɔasu kewo be wɔa eye yɔ mi so viviti me va ye be ŋdɔ be kɔkɔea nu alo keklẽa nu. Enyati xɔasi ɖe nyi ekea ke ye Kristotɔ ɖe sia ɖe ɖo la nya. Petro be agbalẽ tutugbɔtɔ eta eve xexlẽme ene atɔ̃ kudo ama asi ɖeke gɔ̃a. Kristotɔ ɖe sia ɖe ɖo la nye. Mate ŋu gblɔ ŋutɔ tsã be Kristotɔ ɖe sia ɖe ɖo la lé ɖo edzi me alo la lé ɖo susu me. Nu ka mi le kpɔ le emea? Tutugbɔa enu ɖewo le wɔ tsakli alo klitsaklitsa le enuxexlẽa me. Wobe ekpe. Voa ekpea le agbe. Ekpe agbe agbe. Ke ɖe fia be mu ekpe kuku ye be nyi o. Ŋgblɔ nyisɔ va yi be Apostolo Petroa enu ke dzɔ ɖo ye ŋutɔ dzi ke Yesu yɔe eye ke ye to akunuawo mɔ yɔna be Simon, Simon. Yesu yɔe be ekpe, woe nyi kpe eye ekpe kea dzi ma tu hanya ɖoa. Ewɔ dɔ ɖe le dzi kaka be le nya ke mi le se le yebe nuŋlɔme fifia alo yebe nufiɔfiɔ mea, míakpɔ sigbe be ɖaseɖiɖi ye Petro le na mi be míawo tsã mi nyi Petrowo. Míase gɔme nena Kristotɔ ɖe sia ɖe nyi Petro. Ne nyi kɔ ɖe kpekpe gba le mia si tsã mi sɔ Petro sɔ kpe. Petro le dzi na, Simon Petro le dzi la na ne Kristotɔ ɖe sia ɖe ba nya be ke ye xɔ Mawu si le lea, ye tsã ye trɔ zu ekpe. Voa ekpe agbe agbe. Míatrɔ va enuxexlẽa gbɔ. Ekpe wa ke le agbe muku o wa. Wobe wosɔ dangbe, amegbetɔwo sɔ dangbe. Amegbetɔwo sɔ dangbe. Le nuxexlẽ be akpa buwo dzi, mi la kpɔ be exɔtutɔwo sɔ dangbe. Ame kewo ŋutɔwo la nya ekpe be asixɔxɔa, wosɔe sɔ dangbe. Voa leke dzɔ? Mawu ya etsã Mawu tsã ekpe wa. Ɖo nu ke ŋutia Mawu nya ekpe wa be asixɔxɔ. Nu ka be la sɔ wɔ? Nu ka Mawu la sɔ bia sɔ wɔ? Ke ŋgbɔxɔe mi la yi ava kpɔ ɖa be ɖe susu kae le Mawu si ma ke nyi be Mawu be susu menyi míabe susu oa. Ke ŋgbɔxɔe mi la akpɔ be susu kae le Mawu si ma wole to na mi be Mawu nya ekpe wa be asixɔxɔ. Ekpe kewo ye mi nyi eye Petro di be míanye ekpe agbeagbewoa, Mawu nya asixɔxɔ ke le mía sia. Ne ame ɖewo dona vlo aɖe koea, wone ɖe mɔ nam ne ma ɖo ŋku edzi be ekpe kewo nyia woxɔ asi na Mawu lo. Eye wɔ apostolo Paulo gblɔ be enu ke ye ŋɖo asixɔxɔ ɖe kple xixia me ŋɖo ŋle bo ɖe kpekpe nu oa eye meya Mawu ya tsana sɔ tsaka na ame kewo be wonyi enunyatɔwo ayedzelawoa. Ewa ye me ye Petro be ameyɔyɔ enu ke mi xlẽ fifia wole kpe mi be miawo ya mi nyi mitrɔ zu ekpe agbeagbewo kewo la sɔ tu gbɔgbɔme be temploa eye mi la nyi dukɔ kɔkɔe nunɔla be dukɔ ke la nɔ wɔ vɔsa na Mawu vɔsa ke ye Mawu ɖo evia Yesu Kristo ŋutia ye la xɔ wo nyuie ɖe. Miawo ya mitrɔ zu dukɔ mitrɔ zu ekpe agbeagbewo. Ame ka ye apostolo Petro le gblɔ nya na ye ke le be miawo ya mitrɔ zu miatrɔ le kpe mi be miatrɔ zu ekpe agbeagbewo. Ame ka be le gblɔ nya na o? Ele ƒo nu ƒo na ame kewo kpata ye Aƒetɔa si gbe leke mi se le nuxlẽme nene eto va yi yɔ dɔwɔtɔwo be woava wɔ dɔ le yeƒe agble be nu ka ŋutie mi le fie mi mele wɔ dɔ ɖe kpe o. Miawo tsã mi yi agble nye me eye matu fe na mi. Ame kewo kpata wose yɔyɔ wa eye woxɔ gbe nɛ woyia. Ame kewo kpata ɖo edzro nyuie ŋutsuwo kple kudo nyɔnu kewo ɖo dzro nyuie eye woxɔ gbe na Aƒetɔa woawo ye Petro le yebe nuxlẽkea mea le gblɔ na be mi trɔ zu ekpe agbeagbewo nyi ekpe gbalo ekpe ke ku ekpe ke mate ŋu hɔa le eɖokui si nu o eye amewoa Petro gbalẽ wɔ ɖaseɖiɖi alo sɔ ɖaseɖiɖi gbalẽ kea le na wo be ɛɛ miawoe nyi kɔtatsãtsã dzidzime ke Mawu tsã ye mi nyi dzidzime ke Mawu tsã ye mi nyi efiɔ be Mawu nɔwo dukɔ kɔkɔe mi nyi ameha ke Mawu tsã ne miaɖe gbeƒã enu dzɔasu ke bewa eye yɔ mi so viviti me va ye be ŋdã be keklẽa gbɔ. Le etɔ kɔkɔe Papa Yohanes Paulo Evelia be agbalẽ ke ŋuti mi le de ŋgbe so amea wole yi edzi le gblɔ be nɔnɔme yeye enyi eke ake ebuna do mi edziedzi enyi amenuvenu madze ke mi la te ŋu xɔ le Mawu si le mea kudo asixɔxɔ ke le mía si ne mi xɔ Mawu si le lea. Míawo kpata mi nya be mi xɔna madze, mi xɔna amenuvenu ne mi xɔ Mawu si le lea. Vɔa eyina do mi vi ɖe be míakpɔe be asixɔxɔ ɖe le mía si ke mi la te ŋu sɔ tuna aglo ŋutɔ tsã. Ame ke xɔ Mawu si le lea, aglo tunu le esi, asixɔxɔ ɖe le esi. Menyi be exɔ madze, exɔ amenuvenu, exɔ sakramento kpɔe vɔ. Vɔa aglo tunu ɖe le esi. Kristotɔ ɖe sia ɖe ke xɔ Mawu si le lea, ele. Kpɔ gome le nɔnɔme ame tɔn ke nyi míaƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔtɔ eye magblɔ be míaƒetɔ Yesu Kristo sɔ tuna glo le xexea mea o tuna glo le mía o. Kristotɔ ɖe sia ɖe le kpɔ gome le me enyi be enyi nunɔla, enyi nyagblɔɖila eye nyi efiɔ. Ŋgblɔna nya ɖe sɔ dzina ge le amewo ŋuti enyi be ne misɔ enu na enunɔla be ne yra na mi, ne yra si na mi, ne yra dze na mi, ne yra ewo kpata wole teƒe nyuie ɖe. Bon, mbiana se be ɖe ame kae eɖa ku me kpɔ ekɔkɔe va na nunɔla be ne yra na ye gbɔ ya ɖo ma. Ŋutɔ do gbe ɖa eɖu nɛ. Dzilawo la te yra woabe viwo. Nye ŋlɔ be ŋgba sɔ si na woa yra wo lo. Nya ke mi ɖa gbɔ. Mi dzi ɖa te gbe ɖo nunɔla nyinyi ke le mi ke be ŋusẽ mi xɔ le miabe Mawu si le me ke ye mi xɔ Mawu si le lea. Ame ke xɔ Mawu si le lea enyi ɖevi o. Vevitɔ ɖevi edzagbo ɖeke ya ŋgɔ be sigbe le ke Mawu míaƒetɔ Yesu Kristo fia mi nenea. Gbedodoɖa ɖeka ke fia mi be míatɔ ke le dzi ŋkuti alo míatɔ si le dziƒoa ɖevi wa tsã mi wɔ ɖeka kudo le yi trɔ ɖo ɖa Mawu gbɔ le yɔ be míatɔ. Asixɔxɔ wa le mía si. Míatɔ gbɔ ye mi le do gbe ɖa. Míatɔ gbɔ ye mi le yi. Mi nyi nunɔla míate ŋu do gbe ɖa. Mi nyi nyagblɔɖila mi gɔme míanɔ anɔ kam na amewo o. Egɔme nye be míasɔ míabe nuwo míasɔ míabe ametia na Mawu ba ƒo nu ƒo to mía dzi na amewo. Enya ke Mawu dzi la gblɔ na ebe dukɔa ela gblẽ to míabe agbenɔnɔ me. Míabe ɖaseɖiɖiwo la nyi nuƒoƒoƒo na amewo. Míabe enyagbɔgblɔwo la nyi ekele la ƒo nu magblɔ Mawu be nya na amewo. Mawu dzi be ato mía dzi si be Kristotɔ nene be enyati kewo kpata la nɔ to so míabe nume ya amewo la nɔ sia be anyi ye be nyawo. Nyagblɔɖila ebe dɔ ye ma. Mo nyi ame ke gblɔ be esɔ adzi ɖe adzi asɔ dzi ma dzɔ. Awo mo wa mi ɖe mo wa nyi enukatɔwo wa. Etɔ̃ nyi be efiɔ. Leke mi kpɔna gbe me alo leke mi ɖo la kpɔ gome le Kristo be efiɔ nyinyia lo. Mi nya be efiɔa ame ɖe kpe mu nɔna ta nɛ o. Wa Kristo be fiɔ nyinyia mu nye be amenu viɔviɔ be nya yo. Awo nuvɔ̃ maɖu mía dzi o. Nuvɔ̃ maɖo nu na mi ye mi la wɔ. Eye wa ame ke ɖu fiɔa eye ɖena gbe. Enu ɖe kpe ma ɖe gbe ɖe mía dzi o vɔa tetekpɔwo kudo enu maye dzina ɖe gbe ɖe mía dzi. Kpa mi le vɔvɔ̃ mea ame ɖewo zɔna ɖo edzi awo efiɔvia alo fiɔa enu ke so ye gbɔa eye enu ke so Kristo gbɔ va na mi si be fiɔ nenea eye míawo tsã mi la si be efiɔviwo nene. Mawu si le nana mi ame vevenuwo. Míakpɔe ɖa be ɖe le dukɔa mea ne Kristotɔwo le nɔ agbe wa si gbe be nunɔla nyagblɔɖila kudo efiɔ nenea leke nyi xixia la te ŋu trɔ ɖo ma. Adona gbe ɖa na Mawu ke nyi woawo ŋutɔwo atɔ. Wola ƒo nu ƒo kudo le nyagbɔgblɔ kudo nuwɔwɔ mea ela nyi Mawu be nya ɖeɖe ko ye wola gblɔna eye womaɖona nu ɖe kpe na wo ke ma so Mawu gbɔ nuvɔ̃e vevitɔa ne Kristotɔ le míabe Mawu si le me mi le dze agbagba wa míakpɔe be mi nyi Christi Fideles Laetiwo nyawo. Nɔnɔme kea ele xoxo ele Mawu hame so kaka blema. Mu nyi egbe ye mi va le mɔnu dze ŋuti o. Ele xoxo. Le kpɔɖeŋu mea Augustino kɔkɔe le ɖe enyati kia gɔme be le ble nubabla xoxoa mea efiɔwo kudo nunɔlawo woawo ye wosi na mi na. Wa nɔnɔme ame eve wa wole ɖe míaƒetɔ Yesu Kristo ke nyi efiɔ gbanyi nunɔla tsã zi ɖeka ele ɖe fiɔ ele Kristo me ke wosi ami na eyae nyi miabe aƒetɔ miabe tatɔ ye ɖeka ye xɔ ami sisi wa vɔa le emea gake míawo tsã mi le xɔ Mawu si lelea míawo tsã mi xɔe kudoe womu wɔ Mawu si lele ɖo ame ɖe kpe be eklo nu kpɔ eta kpo kɔna sia ɖo ne womu nyrɔ ame wa eta kpo kɔna ɖo vɔa amea keke ye xɔ Mawu si lelea nenea ke Kristo ke xɔ ami sisi wa le gbɔngbɔn kɔkɔe mea exɔe eye míawo tsã mi xɔe le eme to míabe Mawu si lele me. Míayi ŋkɔ. Le souverain pontife livre ensuite un témoignage personnel pour continuer son exhortation à s'ouvrir à la triple fonction du Christ. Voici ce qu'il dit. Dans le sillage du Concile Vatican II, dès le début de mon service pastoral, j'ai tenu à exalter la dignité sacerdotale, prophétique et royale de tout le peuple de Dieu. Celui qui est né de la Vierge Marie, le fils du charpentier, à ce qu'on croyait, le fils du Dieu vivant, comme le proclamait Pierre, est venu pour faire de nous tous un royaume de prêtres. Le Concile Vatican II nous a rappelé le mystère de ce pouvoir et aussi le fait que la mission du Christ, prêtre, prophète ou maître, roi, se poursuit dans l'Église. Tout le peuple de Dieu, tous, le peuple de Dieu tout entier participe à cette triple mission. Par cette exhortation, nous voulons inviter encore une fois les fidèles laïcs à relire, à méditer et à assimiler avec intelligence et amour l'enseignement si fécond et si riche du Concile qui touche à leur participation à la triple fonction du Christ. Voici à présent une brève synthèse des éléments essentiels de cet enseignement. Et je vais rendre ce témoignage du souverain pontife avant de prendre les éléments essentiels de cet enseignement. Etɔ kɔkɔe papa ye ŋutɔ le na mi kpɔɖeŋu ɖewo le yi ŋutɔ be agbe me lo ye yasɔ kpe mi be ele veve ɖe na mía kristotɔ ɖe sia ɖe ame kewo be nyi kristotɔ ye wole dukɔa me la wɔ woabe dɔ asi ɖe dukɔa mea be woakpɔ gome le edɔ ke nyi Kristo ŋutɔ tɔ be xɔ va xixia me eye mi le ne eta ame etɔ̃ be nɔnɔme ame etɔ̃ le dɔ wa sia eye papa le gblɔ be le Concile Vatican II be megbe be ŋgblededewo mea ke ye tɔ ye be dɔwo dzia ye nɔ ŋzɔ be asixɔxɔ ke le Mawu be dukɔ si kristotɔ ɖe sia ɖe si sigbe nunɔla nene nyagblɔɖila nene kudo efiɔ nenea ye dze agbagba be woadoe ɖo dzi eye ele yi dzi le gblɔ be ame ke yewo di ame ke dada Maria di tugbedze le alɔ dzia di eye woyɔna be atikpala be via ame ke ye Petro ya yɔ le xɔseme huhume be enyi Mawu agbeagbea be via eva be yasɔ míawo kpata sɔ wɔ nunɔla be dukɔ eye Concile Vatican II le ɖo ŋku edzi na mi be. Ele ɖo ŋku amlima ŋusẽ ke le edɔ ke asi be ame kewo dze Kristo yome xɔ Mawu si le ebe nyikɔ miawo trɔ zu nunɔlawo, nyagblɔɖila kudo efiawoa be ba ɖo ŋku edzi na mi. Le Mawu be dukɔ me bliboa, ame sia ame, me ɖe sia ɖe le kpɔ gome le nɔnɔme ame etɔ̃ ke me. Ame kewo le se míabe nyikɔ ye woxɔ Mawu si lele alo wole dzadzraɖo la xɔ Mawu si lelea, ele be woakpɔ woame woabe agbe me, ame ma be agbe me akpɔ nɔnɔme ke ye enu ame etɔ̃ ke le xɔa. Ewa ŋuti ye agbalẽ kea le kpe ame sia ame, kristotɔ ɖe sia ɖe be woatrɔ de ŋugble so enu ke ye Concile Vatican II le fia mi eye mi le gblɔ ya mi le ɖo ŋku dzi ya be ame sia ame ne de ŋugble so ŋuti kudo lɔlɔ kudo enunya asɔ susu ayi susu me voa awɔe kudo lɔlɔ tsã ale be enufiɔfiɔ kea ke ɖo asixɔxɔ eye ku sesẽ sugbɔ le mea va su míawo kpata mía si. Fifia míasɔ enuwo ɖeka ɖeka nɔnɔme woame etɔ̃wo leke ye ela wɔ dɔ le mía dzi ɖoa míasɔ ɖeka ɖeka. Voici à présent une brève synthèse des éléments essentiels de cet enseignement. Tout d'abord, les fidèles laïcs participent à l'office sacerdotal par lequel Jésus s'est offert lui-même sur la croix et continue encore à s'offrir dans la célébration de l'Eucharistie à la gloire du Père pour le salut de l'humanité. Incorporés à Jésus-Christ, les baptisés sont unis à lui et à son sacrifice par l'offrande d'eux-mêmes et de toutes leurs activités. Parlant des fidèles laïcs, le Concile déclare: toutes leurs activités, leurs prières, leurs entreprises apostoliques, leur vie conjugale et familiale, leur labeur quotidien, leur détente d'esprit et de corps, s'ils sont vécus dans l'Esprit de Dieu, je me permets de souligner cela, s'ils sont vécus dans l'Esprit de Dieu, et même les épreuves de la vie, pourvu qu'elles soient patiemment supportées, tout cela devient offrande spirituelle agréable à Dieu par Jésus-Christ. Et dans la célébration eucharistique, ces offrandes rejoignent l'oblation du corps du Seigneur pour être offertes en toute piété au Père. C'est ainsi que les laïcs consacrent à Dieu le monde lui-même, rendant partout à Dieu, dans la sainteté de leur culte, de leur vie, un culte d'adoration. Voilà ce qui concerne l'office sacerdotal. La participation à l'office prophétique du Christ qui proclame par le témoignage de sa vie et la vertu de sa parole le royaume du Père. Cette participation habilite et engage les fidèles laïcs à recevoir l'évangile dans la foi et à l'annoncer par la parole et par les actes, sans hésiter à dénoncer courageusement le mal. Unis au Christ, le grand prophète, et constitué dans l'esprit témoin du Christ ressuscité, les fidèles laïcs sont rendus participants autant au sens de la foi surnaturelle de l'Église, qui ne peut se tromper dans la foi, qu'à la grâce de la parole. Ils sont au surplus appelés à faire briller la nouveauté Et la force de l'Évangile dans leur vie quotidienne, dans leur vie familiale et sociale, comme aussi à exprimer avec patience et courage, dans les difficultés de l'époque présente, leur espérance de la gloire, même à travers les structures de la vie du siècle. Voilà ce qui concerne l'office prophétique. Maintenant, par leur appartenance au Christ, Seigneur et Roi de l'univers, les fidèles laïcs participent à son office royal. Ils sont appelés par lui au service du royaume de Dieu et à sa diffusion dans l'histoire. Ils vivent la royauté chrétienne tout d'abord par le combat spirituel qu'ils mènent pour détruire en eux le règne du péché, et ensuite par le don d'eux-mêmes pour servir dans la charité et dans la justice Jésus lui-même présent en tous ses frères, surtout dans les plus petits. Mais les fidèles laïcs sont appelés en particulier à redonner à la création toute sa valeur originelle. En liant la création au bien véritable de l'homme par une activité soutenue par la vie de la grâce, ils participent à l'exercice du pouvoir par lequel Jésus ressuscité attire à lui toutes les choses et les soumet en même temps qu'il se soumet lui-même au Père, de sorte que Dieu soit tout en tous. Fifia mi la kpɔ nɔnɔme tɔxɛ keme ye kristotɔwo le dukɔa mea wole kpɔ gome le Kristo be dɔdoasi etɔ̃ ke mi gbɔza ɖe ya. Mi ƒo nu kpo so eŋuti vɔa miatrɔ yi edzi vi ɖe kpe. Gomekpɔkpɔ le Kristo be dɔdoasi si gbe Mawu nɔ nene to nɔnɔme wa mea keme ye míaƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ sɔ ye ɖokui sɔ sa vɔ na tɔa le atisoga dzia funu me ye Kristo nyi Mawu nɔ le wa ele wɔ vɔsa na etɔa. To nɔnɔme wa mea ke Kristo sɔ ye ɖokui sa vɔ na tɔ le atisoga dzi vɔ vɔa ekpɔtɔ sɔ ye ɖokui le sa vɔ le Eucharistia be vɔsa mea na etɔa be ŋutikɔkɔea ɖo xixe bliboa be ɖeɖekpɔkpɔ ta ele na mía kristotɔwo tsã be míaɖona aleke be nɔnɔmea me. Mi ŋgba da tsi be a fada ye le wɔ tsɔtsia. Ne mi ɖona to enyatikewo ye mi sɔ wɔna Eucharistia vɔsa, mi la kpɔe be míawo tsã mi le wɔ vɔsa. Mi do gbe ɖa nɔviwo bena mi kple miaƒe vɔsa nadze Mawu tɔ ŋusẽ katãtɔ la me. Katãtɔ la me. Mía kpata ye Kristotɔwo wosɔna wola sɔna wo aɖekewo wɔna ɖeka kudo Kristo le atisoga dzi. Eye woawɔ be míabe ŋkuwo mu ɖe la ɖena le la dzɔna le atisoga dzi o. Ke wole ŋkɔ na mi kaka yi Pasukua dzia mi la gba kplɔe nyuie ɖe. Le Eucharistia mea, míado míaƒe dziwo ɖo la dzi, míaɖe dzo le nu kewo ŋuti wote ɖo le anyigba dzia, míaɖe wo míakɔ wo ɖo ɖa dzi. Eye me be mi kɔ wo ɖo ɖa, mi trɔ wo ɖo ɖe Aƒetɔa gbɔ. Ŋgba le míabe dziwo ŋgba le anyigba dzi be nuwo dzi. Efia be mi le ɖo evɔsatɔ be nɔnɔme me vɔ. Yesu Kristo ke mi wɔ ɖeka kudo le míabe Mawu si lele mea, ye ŋutɔ sɔ ɖokui sɔ le sa vɔ na etɔa. Míawo tsã mi la sɔ na mía ɖokuiwo sana vɔ na Mawu. Míawo ŋutɔwo ku míabe dɔwɔwɔwo, míabe dɔdoasiwo, fi kewo mi le, dɔ kewo mi wɔna, ewɔ kpatawoe la nyi vɔsanu kewo mi la sɔ sana vɔ. Fada nunɔla le sɔ kpɔnɔ kudo vin la trɔ zu Kristo be ŋutilã kudo ʋu. Ke mi le ɖekawɔwɔ me kudo ya miabe dɔ do asi vovovowo tsã mi sɔwo sɔ le bɔ ɖo eŋuti. Yedzia gomekpɔkpɔ le Kristo be nyagblɔɖila nyinyi ŋuti. Munyi be míasɔ emɔ ɖe anɔ mɔ dzi be a ke mi nyi nyagblɔɖila kpa míagblɔ Mawu nya anɔ gblɔ Mawu nya le mɔ dzi godogodogodogodogodo. Vɔa to míabe ɖaseɖiɖi fi ke mi le ame sia ame nya be kristotɔwo ye mi nyi le ame kewo menye kristotɔwo dome. Enya kewo la nɔ to le nu me na mi kudo agbe nɔnɔme kewo mi le ɖe fia la ze na amewo be ame ya Kristo be nukplavi Christi Fideles ye be nyi. Ewa ye me ye dziƒo fiaɖuƒe dziŋkusi fiaɖuƒe mi be neva ela ze le míabe agbenɔnɔ. Ewa ye le do ŋusẽ kristotɔwo le do dɔ asi na wo be woaxɔ Mawu nya Mawu be nya ke wosena gbe sia gbe le misa gbe sia gbe le woxlẽna woasɔ do dɔwɔme ne woaɖe gbeƒã na amewo si be leke Kristo ŋutɔ ɖena gbeƒã nene. Eye le gbe sia gbe be agbenɔnɔ le ƒome me míabe dɔ me fi ke woye mi lea si be kristotɔ nenea funua ye mi la klẽ le na amewo ye wa. Anyi Kristo ke nyi xixe bliboa be fiɔtɔa ne mi nyi Kristo ke nyi xixe bliboa be fiɔtɔ le míabe Mawu si le mea ewɔ be míawo tsã míanɔ fiɔzikpui dzi aɖena gbe si be Mawu efiɔ be viwo nene. Awɔ dɔ na yebe fiɔɖua be vava xixea me. Ŋgblɔ sã va yi be le fiɔ nyinyi wa mea efiɔ kpɔna ebe dukɔa dzi ekpɔna dukɔa ta ɖo enu mayemayewo ŋuti. Efiɔ le anyia menye fiɔkpo ne woasɔ bubu sɔ nɛ o vɔa enyi fiɔ ne ba kpɔ dukɔa dzi be enu mayemaye ɖe kpe ŋgba dzɔ ɖo dukɔa dzi o. Ehi ɖe kpe ŋgba hiã dukɔ ba si be leke koklo wɔ nene koklo nɔ kplɔ sɔna ewa wada sɔ tsɔna kokloviwo dzia efiɔ be dɔ ye wa. Enu mayemaye ɖe kpe ma kpe ma dze dukɔa dzi o. Vɔa le kristotɔ nyinyi be efiɔ kristotɔ be fiɔ nyinyi wa mea ke be gome be le kpɔ le Yesu Kristo gbɔ wɔ be enu mayemaye wɔn nukɔ nuvɔ̃ gbɔgbɔme be nu mayemayewo nuvɔ̃ aɖe gbe ɖo nuvɔ̃ si be leke Yesu Kristo Satana va dze va te kpɔ eɖe fiɔ be yenyi fiɔ ye woɖo na nu na fiɔ ne ɖo na ame ɖe ɖo na fiɔ kɔa ŋgba nyi fiɔ si be kristotɔ nenea enu mayemaye ɖe kuma sɔ afi ɖe wola ɖo na mi ye mi la o. Nɔnɔme keme ye mi la ɖe Kristo be efiɔ nyinyi Mawu nɔ nyinyi kudo nunɔla nyagblɔɖila nyinyi fiɔ lea eye wa enyo. En liant la participation des laïcs à la triple fonction de Jésus, prêtre, prophète et roi, trouve d'abord sa racine dans l'onction du baptême, puis son développement dans la confirmation et son achèvement et son soutien dans l'Eucharistie. Ceci est très important. Ceci est très important à souligner du fait que des chrétiens, surtout des familles de chrétiens, ont de plus en plus tendance à faire des sacrements de l'initiation chrétienne une simple occasion de réjouissance ne reflétant pas une compréhension de ce qui est reçu, de ce que nous venons de dire. Comme une fête à la limite mondaine. C'est-à-dire de plus en plus déconnecté de cette participation à la triple fonction du Christ. On commence par être fidèle laïque du Christ dès cet instant. E gomekpɔkpɔ kristotɔwo be gomekpɔkpɔ le Kristo be fiɔnyinyi, nunɔlanyinyi kudo nyagblɔɖilanyinyia etso ekpɔ ye be so ebe gumekpea edzɔ so mía be Mawu si le be ami sisi me eye enya ke miasɔ wu enue ya edzɔ so mía be Mawu si le me eva sina kudo ŋusẽdodo be sakramento voa eyina edzi kudo ekaristia be vɔsa ke mi xɔna gbe sia gbea. Nu ka ŋuti be nya ya le veve ɖe ɖo? Ele veve ɖe be míate gbe ɖo edzi ɖo nu ke ŋutia kristotɔ sugbɔ le egbe be ŋkeke mea alo kristotɔ ƒomewo le egbe be ŋkekea mea wosɔna asixɔxɔ bu alo woabe susu le dzo le asixɔxɔ ke le sakramento etɔ̃ kea dzi eye míabe viwo la gbaxɔ Pasqua dzia eye va trɔ zu azãɖuɖu be mɔnu. Ne ɖevi ɖe kanse xɔ Mawu si le wawla mea, dzila ɖewo bina dzi be nu ka wɔm ɖe mɔ ye woaɖu azã si gbe aleke dzea nene o ma. Dzesi ɖewo na mu le gblɔe ɖo. Alo e fada leke mi la wɔe ɖo eke miawɔ azã ɖo vɔa o leke ye wola nɔ Kristo Mawu nɔ me, leke wola nyi nyagblɔɖila le woabe agbe me, leke wola nyi fiɔ awɔ ahua ɖo nu vɔ̃ ŋutia eya mi ŋgba le kpɔ funu o. Ne fada ɖe be míadzra ɖo le gbɔgbɔme gbɔƒea awo ewa mu le nya sese o ele be ke Pasqua gbana yina mu le tegbe ɖe nya dzi ele be kristotɔwo Christi Fideles Laici kewo mi le nyia le mi la nyi zã ɖe ya ame kewo Mawu si le ya míakpɔ be ɖe leke mi le like ɖo le Kristo me ɖo Kristo nunɔla ado gbe ɖa na Mawu ba xɔe nam Kristo nyagblɔɖila aƒe agbenɔnɔ nyagbɔgblɔwo kpata wa gblɔ Mawu nya Kristo fiɔ be manyi efiɔvi aɖe gbe ɖe nu vɔ̃ dzi. Mawu neve mía nu be míaxɔ amenuvenua. Matse te ɖo fie gbea gbɔƒe. Akpe na mi.